ngasi ayuki rasifal gi thoram miyeng tabire ba khwai puno putaram lok chab loine na khurum jari ngasi ayuk pung nipal nga minute kun ga taruk phawba lamta gi kun ga mapani pali matung di thasuni ngasi tang tara ga nipan tha ahum lisingani kun ga taruk ing yumsa ka chenumit asigoi ba rasifal miyam da pawdum jari ahan bo ne lokhat chaba mes rasi gi fal afaba wakal amadi afaba mingchatna laiting ba numini khang ba kan ba pangsin na bana thaja da ba kana ba khar su phangani marup loi na ba phai lecha pakhang yona ningja ba thungani thoni polam lei higo bris rasing ful ning maduma laina pangani yengna babu ngamja duna miyam gi matengna oje ba thoina tansin ba ngamjagani mitomna kalakpadi hanagum lei lecha pakhang yona mai pakchagani thoni polam lei higo Mithun Rasi Fan Wakal Tok Pakara Walabasu Angambanan Naral Matpi Bayabale Rabasu Ningan Nadrabadi Tabak Pangani Mina Laksaroy Kutsau di Takinu Le Chapahang Yu and Madi di Hanagum Pari Tony Polam Lay Angoba Sango Karkarasi Fal Asau Buloinaba Nasana Nagi Wata Bayadabale Arangarak Shiksilu Nang Nabaloina Bahayu khang ba kan bana jai phagani le cha pakhang yona wa yam na nganganu thoni polam lei asang ba kismis singara sigi fal ningjaba dumak pangani sading hanthan ba haksang nungai jaba numini nasana nagi mateng su lei yena ba amadi huran banadi tathi le cha pakhang yona ningjaba thungani thoni polam lei higo Mathangda lokhat chaba kanyara sigfal palam balan phangjaba kana bapau tajaba numini irang pubanadi kaina ningai ni nasak naran section gadaba wanomba yadaba numini lecha pakhang yoina ojabata khanganu phagani thongni polam leisini angangba tulara sigfal pairaki loksing chawbana yekna bangamgani sel thum kana jagani phinglabadi naran mangani asaw mana nungsa thiba nangba soiroi lecha pakhang yoina ningjaba thungani thoni polam leisini angangba brishik rasing ful afaba mingchat phangjaba thoram sindokpa higani ikai khumnabi gani haksang nungaiba watpa afa punaba amadi khatnaba yaba lei lecha pakhang yoina ikai khumnabi gani thoni polam lei angangba dhanu rasing ful Misang hengatpa loksing pudok pangamjaba sendong chawba arapatagi kanaba phangjaba afaba marukki mateng phanggadaba numini lecha pakhang yoina nungsi mari phagatkani thoni polam lei asangba kismis makarasi fal laibak phaba khara wali aduna ningthina khanthadana khuchaw thagan angam banadi yamna chanbigani afaba mafam kanjagani khuchaw di thagan lecha pakhang yoina mari di phagat kani thoni polam lei angauba sango kumbra sigifal ngasi su ningjaba thungba wakhal thokpa sendong chawba numitni adubu waphang naba yadaba thabak pangdaba khoirang khoisaw nabadi lei lecha pakhang yoina ningba mapa chagani thoni polam lei asangba kismis aroibone lokhat chaba minara sigifal Maruma pang loina ba thoina kana jagani ngang sakpa hanagum haigani akhang ai gi pautak lowa phai yena ba yabada yaurun lecha pakhang yoina sarang na bana wahan gani thoni polam lei higo thoni polam singa si sana ningjaba laida soidana baki katpiyu mai soidana phangjagani matang asida lojare mayam da pijaba ngasi oiba rasifal Kwai puno pu ambukahanna Rajen Kumukchamna Kurumjari